"Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Kiban cara tapeuseulamat? Harus deungon ileumèe nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibtiadi an manhiyatillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama kita puja Allah Subhanahu wa Ta'ala serta dan selawat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim dan kemuliaan lôn tuan kepada gurée-gurée ban bandum, kepada Teungku Imum, Teungku Keuchik, seluruh tokoh-tokoh masyarakat, istimewa sekali kepada seluruh jamaah pencinta ilmu, pencinta ibadah. Didasari oleh hati yang mantong disinari oleh iman, maka geutanyoe hadir taikuti kegiatan bak majlis ilmu, majlis ibadah. Karena geutanyoe tasadari bahwa kehidupan dunia nyoe adalah sementara. Begitu cepat berlalu. Bak tapike sang-sang udeb nyoe treb. Tathèe-thèe ka trok ajal dan takeubah dunia nyoe untuk seulama jih. Meunyoe kon kareuna iman, tateupeue bahwa masa depan tanyoe mantong panjang. Persoalan di depan mantong melelahkan. Resiko cukup raya-raya nyang akan tahadapi. Kareuna tameuiman nyan kheueh, maka tahadir majlis taklim, tajak bak teumpat-teumpat ibadah. Tanpa iman, tanyoe hanya cenderung udeb lam donya nyoe hanya sekedar cari makan, cari fasilitas udeb untuk peuglah kehidupan, tapi lupa kematian. Allah neutus rasul untuk geubri thèe bak geutanyoe bahwa geutanyoe manusia nyoe nyang lahé u donya nyoe, persoalan geutanyoe kon cuma persoalan nyang teungoh tapeususah-susah droe teuh lawét nyoe. Susah keu gasien, han tem kaya teuh. Ya. Susah keu hék jra teuh udeb, masalah dum. Ingin udeb beunyaman, ingin udeb beubahagia. Teuka gob seunang, hawa teuh lagée nyan. Teuka droe teuh han saban ngon gob, seudeh lé sidroe teuh. Pakon gob seunang, ilôn susah. Macam keluhan-keluhan. Seubeuna jih kon nyan persoalan. Seandai jih tateupeue peue setelah kematian, peue nyang akan tahadapi peristiwa-peristiwa setelah kematian, nyan han jeuet keu persoalan. Hana jadeh susah tanyoe keu atra uroe nyoe tapeususah-susah droe. Na ureuëng udeb gasien. Habéh susah bak geupike keudroe keu gasien. Pakon hai tem kaya-kaya. Ladôm ureuëng na gobnyan warna geuitam. Susah geuitam droe. Hawa geuputéh. Han teu'oh meucét pih droe. Teuk gob leubeh tari. Hawa nyang leubeh tari. Nyang keu nyan saja lam ulée. Meudemikian. Padahai hana masalah. Cuman karena ka tapeumasalah, meumasalah tu. Meunyoe hana tapeumasalah, hana masalah. Seubeuna jih na nyang ubé buet nyang meumasalah, tapi hana tapeumasalah. Nyang hana meumasalah, ka tapeumasalah. Maka, neupeutreun rasul, neujak peuteupeue bak geutanyoe manusia nyoe. Nyang masalah ubé buet po tra lé. Neujak bri tée. Neupeugah ilée phon lé Rasulullah, "Meunyoe gata yo that keu susah, beutateupeue nyang nyoe susah, susah akhirat. Wal hammu hammul akhirah." Nyang ubé buet susah, nyang beutôi-beutôi susah, susah akhirat. Teuh akhirat, seuteulah keuhidupan donya nyoe, meunyoe susah, nyan nyang ubé buet susah. Meunyoe taeu droe teuh hawa keu seunang, hawa keu bahagia, neupeuteupeue lé Rasulullah. Hai, meunyoe gata galak beuseunang dan bahagia, nyang nyoe seunang dan bahagia adalah bahagia akhirat. Nyan nyang peuteupeue. Lé nyan neupeurunoe teuk supaya geutanyoe seunang abadi untuk seulama-lamanya dan bék susah nyang abadi, bék susah seulama-lama jih, maka neujak bi iéleumé lé Rasulullah. Majlis taklim nyang geutanyoe peuudeb seubeuna jih hanya untuk mangat tateupeue peue iéleumé nyang neuwarisi lé Rasulullah beutawarisi lé geutanyoe, untuk tateurimong warisan Rasulullah. Menerima warisan ilmu jauh lebih berharga dari tateurimong warisan harta. Sidroe ureuëng syiek, barô beumakna sidroe ureuëng syiek apabila sempat geuwariskan ilmu nyang geuwarisi lé Rasulullah keu aneuëk. Hana arti geuwarisi harta, teutapi aneuëk di dalam keujahilan. Maka tapeugötlah acara majlis taklim, majlis iéleumé lagée nyan. Meunyoe tatanyong bak nafsu teuh, si hana cocok jimita iéleumé nyan. Meusé tamusyawarah ngon nafsu, hana galak tamita iéleumé. Ci kalon, ureuëng han tem galak keu mita iéleumé agama. Ureuëng han tem galak keu peubuet ibadah. Memang atra nyan hana sesuai ngon nafsu. Maka oleh karena nyan, tanyoe peureulée beutateupeue peureulée iéleumé, supaya beutôi-beutôi udeb nyoe beurharga dan beumakna, bék sia-sia. Maka bak malam nyoe, tanyoe taulangi keumbali, walaupun mungkin ka pernah tabahas, kadang ka tuwoe teuh. Taulangi keumbali teuntang peuet peukara nyang han jeuet han geutanyoe tapeusukses peuet peukara nyan, supaya geutanyoe bahagia di dunia dan bahagia di akhirat, dan hana meunyeusal di ateueh udeb donya nyoe nyang salah. Pertama, beutateupeue lé geutanyoe. Tanyoe udeb lam donya nyoe kon ateueh tareuncana keudroe teuh. Nyan tasadari kan? Pertama, tanyoe jeuet keu manusia, nyan hana tareuncana keudroe teuh. Nyang keudua, pajan lahé nyan pih hana tareuncana keudroe teuh. Tathèe-thèe kana teuh. Nyoe meunan? Lheueh nyan nyang inong jeuet keu inong, na tareuncana keudroe teuh? Tathèe-thèe ka inong geutanyoe. Ha, na tareuncana. Ladôm na ureueng inong hawa keu beujeuet keu agam. Hai na ureueng inong hawa. Kalon ureueng agam seunang keudeh, meunyoe jeuet keu ureueng agam paih mangat. Nah, ladôm ureueng agam na cit hawa beujeuet keu ureueng inong. Beujeuet na ureueng inong beuagam-agam droe, na ureueng agam beuinong-inong droe. Tapi mandum atra nyan kon atra tareuncana keudroe. Lheueh udeb, lahé, ujong maté. Lahé, maté, lahé, maté. Antara udeb ngon maté, maka geukheun tajalani kehidupan. Nafah tatarek, tapajoh bu dan sebagainya. Sampai pajan? Sampai maté. Cuman nyang peureulée taingat sabe-sabe, nyang hana pat hindari lheueh lahé nyan keuh maté. Nyoe mandum trok bak maté. Na lam kawan nyoe nyang yakin han maté? Pasti maté kan? Na tareuncana maté? Na hawa keu maté? Hana kan? Teutap tausaha beubèk maté kan? Nyan ureueng nyang ka maté teutap lagée geutanyoe cit. Adak jeuet bèk maté, tapi ka maté. Ka. Nyang teumakot teuh, antara udeb, lahé dan keumatian, dudoe meunuju neuraka. Ujong neuraka gara-gara udeb. Saboh teuk na keuhidupan, gara-gara keuhidupan nyoe beurujong keu syurga. Nyoe lôn tanyong bak droe. Soe galak tapiléh udeb nyang beurujong syurga, jeuet keu peunghuni syurga untuk seulama-lama jih, atawa tapiléh udeb nyang ujong jih jeuet keu peunghuni neuraka? Teuh piléh. Phon. Udeb ujong jih ho u neuraka. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, udeb beurujong keu syurga. Peue leumoi sa piléh, peue leumoi dua? Ha? Nyang keudua. Hai kiban tapiléh syurga. Nyang leumoi sa neuraka. Nyang keudua, u syurga. Pasti tapiléh leumoi dua kan? Yo. Teuh udeb nyang beurujong syurga. Maka lahirlah Rasulullah neupeurunoe bak tanyoe. Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ayyuhal Walad neunaseuhat murid. Peue neupeugah lé Al-Ghazali, "Ayyuhal walad, wahai anakku, kalau kamu ingin menjadikan perjalanan hidupmu menjadi perjalanan ke syurga, maka wajib atas kamu pastikan dirimu bisa menyukseskan empat perkara." Peuet boh hal. Na le peuet. Mangat taingat kan? Peuet boh hal nyoe nyang peureulée geutanyoe beusukses peuet boh hal. Peuet boh hal nyoe sukses, insya Allah akan sukses udeb dunia dan akhirat. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Peue-peue peuet nyan supaya udeb nyoe indah. Perjalanan jih menjadi perjalanan ke syurga. Yang pertama, i'tiqadun sahihun laisa fihi bid'ah. Pastikan memiliki iktikad yang benar, yang hana bid'ah. Iktikad, keyakinan yang bék sesat dan bék bid'ah. Teuh iktikad nyan, iktikad nyang ka neupeurunoe lé Rasulullah kepada para sahabat. Iktikad nyoe berkaitan dengan keyakinan hati dan prinsip di dalam berpikir. Baik iktikad yang berkaitan dengan ketuhanan dan berkaitan dengan segala rukun-rukun iman. Pastikan iktikad nyoe bék sisat, bék salah. Beubeutôi-beutôi sesuai lagée nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Nyoe hal nyang sulit untuk zaman geutanyoe nyoe. Meunyoe seandai jih tanyoe jeuet keu sahabat, jeuet keu sahabat Rasulullah, langsong neupeurunoe lé Rasulullah aju. Peue nyang tadeungoe bak Rasulullah, keu meunan aju. Watée ragu-ragu, langsong tatanyong bak Rasulullah. Maka sahabat nyoe cukup beruntung karena nyang didik langsung Rasulullah yang berkaitan dengan iktikad. Brat masalah iktikad yang berkaitan dengan iman utama jih. Sehingga 13 thon Rasulullah neudakwah di Makkah, nyan hana yue peue laén. Hana peue wajéb haji, hana nyoe, hana jéh. Nyang utama jih peubeutôi cara seumiké, yaitu iktikad. Tanyoe uroe nyoe hék teuh. Cukup jai aliran nyan. Ngon ureuëng nyoe peugah meunoe, ureuëng jéh peugah meudéh, mandum peugah nyoe tan Rasulullah cit. Ha, nyoe mandum nyoe lôn nyang beutôi, nyang laén salah. Tajak keudéh, ureuëng jéh droe nyang beutôi, nyang laén salah. Engkai tanyoe mumang teuleu. Nyoe kan? Beutôi droe, salah ureuëng laén. Seumeuntara geutanyoe taneuk peupasti droe teuh beutôi-beutôi iktikad geutanyoe beusesuai deungon Rasulullah dan deungon para sahabat. Iktikad nyan geukheun iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu iktikad yang sesuai dengan Rasulullah dan para sahabat yang dididik langsung lé Rasulullah. Maka para ulama untuk geupeubeutôi iktikad nyan keu geutanyoe bék susah-susah, untuk memastikan bahwa sesuai dengan peue nyang neuajar lé Rasulullah, untuk geupeuringkas, ulama-ulama masa lalu hinoe di Aceh dan di nanggroe Meulayu geupeugötlah iktikad 50. Hai tanyoe meunoe dan peurintah hadih pat tatu'oh teuma. Maka mangat-mangat aju supaya mangat sesuai, neupeugöt lé para ulama rot iktikad 50. Supaya bék rot lam iktikad bid'ah. Cuma iron paki teutrok ureuëng laén jipeugah nyan hana geupeurunoe meunan lé Rasulullah. Nyan jameun kon hana nyang 40, nyang hana nyang meumasa Rasulullah. Man kamoe mang rom geutanyoe. Kon kamoe mang teuh. Leuhék tahafai, leuhék tameurunoe ka ipeugah kon, ka trok ureuëng hék peugah kon geutanyoe. Susah teupinang, beureujen teupinang. Leuhék tameurunoe ka ipeugah kon. Oleh nyan na rhot keucok ureuëng. Ubé lé salah. Nyan ibaca hadis, tanyoe pih hana tuoh hadis. Ibaca ayat, tanyoe pih kaya teuh, sabab hana tuoh baca ayat keudroe teuh. Mumumang teuh. Trok ureuëng laén ka ipeugah peue laén lom. Sehingga macam aliran pemikiran mengalir lam kalangan umat Islam. Sehingga bingung nyan. Maka ulama Ahlussunnah wal Jamaah bak geujaga keaslian iktikeuet sampai bak silsilah ileumèe dan gurèe geupastikan beutôi-beutôi dari Rasulullah. Hanjeuet ileumèe meurumpok bak Google, hanjeuet ileumèe meurumpok bak internet, harôh na gurèe. Gurèe nyan beuna gurèe lom, gurèe nyan beujeulaih soe gurèe sampai trok bak Rasulullah, supaya beutôi-beutôi jeulaih keuturonan ileumèe. Nyoe kheueh nyang tameurunoe lé tanyoe ureuëng Aceh nyang na di dalam kalangan dayah-dayah nyang meusambong dayah nyan dari jameun. Karena di Aceh jameun hana pendidikan laén selain dayah atau rangkang atau madrasah. Geujaga supaya beuasli, sehingga iktikad Ahlussunnah wal Jamaah bèk bergeser. Bak geujaga keasliannya, dari generasi ke generasi selalu geuciptakan hal yang baru untuk memperkuat dan memastikan Ahlussunnah wal Jamaah. Meuseu phon jameun, nyan Quran nyan watèe treun wahyu, nyan hana meuseuen keutik jameun. Nyan meuseuen keutik that. Keureutah pih hana, buku pih hana. Kiban cit teumuléh bak peuleupeuk keu rumoh. Ladôm aphai, geuaphai. Sehingga asai treun wahyu nyan geureukam lé sahabat. Ngon peue geureukam, hai ngon punyueng. Peudamong lam até. Aphai. Nyan tugaih aphai. Lagèe Ahlus Suffah, nyan nyang hana wéh-wéh jeuet keu reukaman dari Rasulullah, reukaman wahyu, reukaman hadis, nyan na bak Ahlus Suffah. Nyoe tajak u Madinah, nyan toe Raudhah, keunan panteue paneuk nyan. Nyan keu gambaran hinan teumpat Ahlus Suffah itu bak aki limong rumoh Nabi. Nyan ureuëng nyan duek preh ileumèe saja, hana jak-jak sahoe. Deuk hana beudôh jak mita bu. Nyan ureuëng nyan. Ya Ahlus Suffah nyan, watèe ka deuk hana beudôh mita bu. Daleh pih hana mupat bu dalam mita. Ureuëng gasien-gasien dum inan. Teutapi watèe preh ileumèe gadôh deuk tuwoe keu bu. Teunaga hana lé, ék meugeujak pih, tapi han bergeser dari aki limong rumoh Rasulullah. Begitu cinta ilmu, bahagia that meurumpok ileumèe, sehingga neupujoe lé Allah. Ureuëng gasien geupeunjara droe geuh bak jalan Allah. Hana mampu geumeulangkah, geubergerak, karena hana makanan nyang geupajoh. Nyang disangka lé ureuëng nyang hana teupeue gobnyan adalah ureuëng kaya-kaya. Nyan tukang reukam wahyu. Lam dada gobnyan peunoh Al-Quran. Dudoe ureuëng nyan watèe muprang ikot muprang, le syahid. Sehingga masa Saidina Utsman watèe geukalon, jai that ureuëng-ureuëng hafal Quran, para sahabat nyang hafal Quran lagèe asli droe wahyu, habéh syahid tu, habéh meuninggai, khawatir keu Saidina Utsman. Maka geupeugötlah mushaf, yaitu Quran. Tuléh, bèk gadôh. Ha, geutuléh supaya bék gadôh keuaslian Al-Quran. Nyan Quran nyan na geupeugét masa Nabi? Hana. Pajan geupeugét? Masa Saidina Utsman. Quran nyan. Meunyoe takheun, nyan hana masa Nabi, bid'ah nyan. Karena Nabi hana geutuléh Quran lagée nyan. Jeuet takheun bid'ah? Kon. Karena nyan untuk menyelamatkan sunnah. Geulakukan sesuatu hal yang baru untuk menyelamatkan keaslian wahyu Al-Quran. Ureuëng ka trok peugah, asai hana masa Nabi, bid'ah mandum. Tiep-tiep bid'ah lam neuraka. Kon, kon meunan bid'ah lam neuraka. Cuma tanyoe meunoe pih, nyoe hana teutuoh, tanyoe hana peue tabahas. Nyang na mumang teuh mantong. Cuma meutateupeue mantong bahwa nyan ulama gurée-gurée geutanyoe bék neupike bangai sagai. Na trok ureuëng bak ipeugah hadih nyoe, ipeugah ayat jih, langsong teuhaba, "Pat carông ibaca ayat nyan, pat carông ibaca hadih, nyoe sang gurée lôn hana geuteupeue." Ka kheueh hana tapeubeutôi gurée teuh nyang ka turôn-teumurôn jameun. Tapeusalah ata barô kareuna ibaca ayat ngon hadih. Bak ibaca ayat ngon hadih, nyoe tanyoe peue taikot Quran, peue taikot ulama. Nyoe bak ikot cuma inong kaya nyoe. Kan payah taikot Quran. Kan nyoe? Sehingga terjebak dalam aliran-aliran sesat tanpa tasadari. Peue lom uroe nyoe tanyoe? Ladôm ureuëng beu-o kamoe gurée. Na Google uroe nyoe. Ha. Karena bak jaroe peue nyang peureulée inan keutik tanyoe. Nyoe bék tanyoe tuha-tuha hana tatuoh tanyoe. Nyoe nyang muda-muda, nyang keuh inan ju, peue nyang na inan na dubu. Nyan hana tatusoe lé soe keutik, lé soe tuléh dan tatusoe. Pokok jih peue nyang tatanyong na jawaban inan. Meunyoe salah, hana tateupeue. Nyang teupeue salah, ureuëng nyang ka sép iéleumé. Tanyoe nyoe tajak mita keunan, roh meurumpok ata salah, hana tateupeue. Maka geupeugah iéleumé nyoe harôh na gurée. Hanjeuet ngon baca-baca tanpa bimbingan guru. Beuna gurée. Nyan gurée nyan pih beumeusambong beujeulaih turonan jih trok bak Rasulullah. Meunyoe iéleumé hana jeulaih turonan, nyan hanjeuet taikot. Trok bak gurée, gurée nyan pat gurée. Trok meusambong bak Rasulullah, meunyoe hana meusambong nyan hanjeuet ikot. Takot meusambong keudeh bak syaitan. Teuntée ban nèk iéleumé nyan ka syaitan jok. Teuntée keuturonan iéleumé ka keudeh bak syaitan kadang. Han trok bak Rasulullah. Sabab meunyoe hana jeulaih turonan, geukheun iéleumé peue kheun. Meunyoe ureuëng hana jeulaih keuturonan peue kheun. Basa Aceh. Nyang tuha-tuha. Hana teupeu. Rang jadah. Keu? Itu geukheun meuntée rang jadah, hana teupeu maksud rang jadah, keuturonan hana jeulaih. Jadi neuhina sidroe-droe ureuëng. Untuk teutab seueb sidroe-droe ureuëng, ureuëng teumeuseueb. Untuk geupeuhina geukheun aneuk rang jadah. Nyan ladôm dari kamoe nyang muda-muda nyoe hana muphom peue lé ram jadah nyan. Ram peue jadah peue. Hai ram jadah nyan hana jeulaih keuturonan. Jadi iéleumé meunan cit bék ngon ram jadah iéleumé. Beujeulaih keuturonan beutrok bak Rasulullah. Ha, bék iéleumé ram jadah. Teuntang keu gata dia peugah, nyang halôh lom kiban dikeue. Ada orang pahala pilih. Ya. Ngon iktikad beubeutôi. Maka tanyoe taikot mantong lagée iéleumé nyang na geupeurunoe lé ulama-ulama nyang turonan lam dayah, nyang turonan jih jeulaih. Meuhan tanyoe na teujebak, sisat teuh uroe nyoe. Ureuëng ka peucara-cara droe geuh. Ladôm ngon komputer ka cara uroe nyoe. Na ureuëng keungkat geubaca Quran hana geudroe, tapi geuseumeubeuet tafsir. Ya. Tayue baca Quran hana geudroe, tapi jeuet seumeubeuet tafsir. Pakon jeuet seumeubeuet tafsir? Geuteuoh teugon komputer, teugon Google. Asai tanyong bak geuhnyan geuteugon jih inan, peue nyang tuléh inan meunan geujaweueb keudeh. Beurangkasoe jeuet uroe nyoe. Nyoe ureuëng hana muphom, teuoh peucara-cara droe teuh. Nyan droen ka tu'oh mat HP, na keuneuk beuet ju. Peue tanyong idéh? Neutanyong bak jih. Ijaweueb inan, ijaweueb ju keudéh. Salah ijaweueb inan, salah tajaweueb keudéh. Meunyoe habéh baterai atau maté lampu, ka geuh lampu peugah lé ju. Nyan dapat teumanyong lé. Nyang bèk keu maté listrik atau habéh baterai. Nah, maka tanyoe iktikeuet Ahlussunnah nyan nyang ka geupurunoe lé gurèe teumasok lagèe seumacam iktikeuet 50 nyan nyang geupurunoe geutanyoe untuk menyelamatkan iktikad dari perubahan-perubahan oleh ahli bid'ah. Cuman pakon sampai geupeugah iktikeuet 50 nyan hana bahas malam nyoe. Ha, teungeut mantong ban deungoe. Hai teupeue tapeugah ka hana muphom, watèe hana muphom ka rhot teungeut teuh. Ka ya? Tapeugah muphom-muphom dah. Bèk sampai teungeut. Ha, sabab nyang hana teungeut tu padit droe, kadang-kadang lam kawan nyang laén teungeut mandum. Pakon teungeut hana kuteupeue. Nyan nyang pertama, pastikan iktikad beutôi. Nyoe uroe nyoe kana iktikeuet, kana aliran pemikiran liberal nyang sisat. Na aliran pemikiran nyang radikal. Gadoh peukafé-peukafé gob, habéh kafé ureueng dum, nyang Islam keu gobnyan sidroe. Inoe syirik, keudéh syirik, habéh syirik ureueng dum gobnyan. Nyan ditabok. Ha, jadi peureulèe tacok iktikad nyang beutôi Ahlussunnah wal Jamaah. Kon Qadariyah, kon Jabariyah, kon Nasibiyah, kon Rafidi, lheueh nyan juga kon aliran-aliran baru uroe nyoe, liberal, Mu'tazilah, dan sebagainya. Nyoe bertahan. Maka untuk bertahan atra nyan, peuudép majelis ileumèe, tajak beuet. Ha, nyan nyang pertama. Nyang pastikan ilèe. Beujeuet atra nyan. Meunyoe jeuet meunoe jeuet. Nyang keudua, ha, syarat rukun nyang keudua, peukara nyang keudua, supaya peurjalanan udép geutanyoe beutôi-beutôi peurjalanan keu syurga, bèk keu neuraka, yaitu taubatan nasuha. Sukseskan taubat nasuha. Bèk sampai maté gohlom seuleusai taubat nasuha, bahaya. Tanyoe nyoe manusia biasa. Wajar terlanjur di dalam dosa dan kesalahan. Dosa gampang tapeubuet, nyang hék geutataubat. Sabab meunyoe mutang gampang, bak bayeue nyang hék. Nyo kan? Teumutang dosa ngon Allah, tapi tamutang. Ha. Boh dosa rayeuk, boh dosa ubeut, pokok jih mutang sabe-sabe. Bayeue jih ngon taubat nasuha. Sukseskan taubat nasuha. Karena dosa-dosa besar han amphon meunyoe kon ngon taubat nasuha. Dosa tinggai seumayang. Ha. Ka hana seumayang. Na dosa tatinggai seumayang? Dosa besar. Tasaja tapeuteubiet seumayang luwa watèe? Dosa besar. Peue dudoe, tiba-tiba ka hana lé tatinggai seumayang, ka tamulai seumbahyang. Meuseu umu 20, 15 thon sampai 20 thon hana seumayang. Umu 21 thon ka talakukan salat. Nyan peue ka geukheun ureueng taubat? Gohlom. Kiban cit hana lé geutamah dosa, hana lé geupeubuet dosa. Beutôi, taubat gohlom. Peureuté barokon gayang ceumeucue droe. Teupoh-poh gob. Dudoe ka hana lé geupoh gob. Awai geuhnyan pembunuh, dudoe hana lé geubunuh. Ka geupiôh. Nyan peue ka geukheun taubat? Gohlom, piôh peubuet dosa. Setiap berhenti berbuat dosa belum tentu taubat. Karena taubat harus na syarat dan rukun taubat. Maka belajar tentang taubat nasuha supaya beutôi-beutôi bina dosa-dosa tanyoe ngon Allah terampuni. Beuneumbak amphon harus taubat nasuha. Malam nyoe hana bahas bab taubat. Sabab tu bahas payah. Untuk mita di majelis taklim ju idéh. Malam nyoe pane si bumandum daya bahas. Lôn hai lôn peugah, droen bèk hai deungoe. Kan? Tidak bahas bab taubat, bab habéh. Nyan ka teungeut laju. Sabab tanyoe meunoe, meunyoe ileumèe nyan hai trép itheun teunaga tu. Tapi ci yue bakat mupat, nyan sampai beungoh jeuet. Peue lom judul mupat paih meukeunong. Nyan hana masalah jih. Nyang bèk keu bahas ileumèe nyan sikat hana meuné trok teungeut teuh. Kon tasaja teungeut, siteungeut keudroe. Na ureueng asai ka geusamadiyah langsung teungeut geuh. Asai ka tajok Quran langsung teungeut. Peureuséh ka tajok ubat teungeut yue. Hana teungeut keu sagai. Oh, boh kayèe tamè ju bak teumpat zikir, ya, langsung insya Allah langsung teungeut. Na ureueng teungoh samadiyah teungeut geuh. Teungoh meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan lam kawan karu nyan meugrong-grong teungeut geuh. Ha. Hai lôn teuingat lôn cuba lôn buet lôn nyang meudoa-meudoa, kaya samadiyah. Na ureueng teungoh meuratéb, nyan teungeut keudroe. Teungoh goe kheun la ilaha illallah, treu geuh. Hairan pun neukheun treu teungoh meuratéb. Lôn meulumpoe tanyoe sang-sang teungoh lôn meu-ueng. Sang-sang keubeue, ceukat keubeue deungon geuseudar. Beutôi-beutôi, abéh leuen teungeut geuh. Seumpat meulumpoe lam kawan ramé. Nyan meunan di, teutab beurah lom, teuh rukon taubat, teuh syarat taubat ngon ka panyang. Nyan langsung hai aju babah geuh. Ah, ayu dah. Tanyoe-tanyoe watèe watèe taneuk peugah haba, taeu ureueng ka seumeungeup-seumeungeup, ka deuh seumangat tapeugah haba. Kan? Dia tapeugah haba ngon patong. Jadi, meurunoe kiban taubat nasuha nyang beutôi. Pastikan terbayar segala dosa-dosa besar yang ka berlalu beugleh ngon taubat nasuha. Padub ka? Dua. Nyan padit that droe, padit boh ka na. Nyang phon peue ka beureh dia, nyang keudua peue ka beureh, meunyoe gohlom beureh, bèk maté lé, bahaya. Bahaya that. Nauzubillah. Nyang keulhèe, istirda'ul khusum. Istirda'ul khusum. Arti jih, apabila geutanyoe na talakukan keuzaliman-keuzaliman terhadap hamba Allah, tuntut halalkan. Pastikan bèk na dosa-dosa geutanyoe nyang meukait deungon hamba-hamba Allah. Nyan pastikan. Na hareuta gob bak geutanyoe, peuhaleue. Kiban cara peuhaleue? Jak pulang atawa lakèe meu'ah. Meunyoe hana jipeumeu'ah, ka keuh pulang. Nyan hitong laju, peue-peue na ata gob bak geutanyoe. Hak gob ka tarampas lé geutanyoe tanpa izin. Nyan bèk na utang ngon manusia. Meunan cit meunyangkot deungon marwah, harga diri. Na taupat gob, nyan nyang lakèe meu'ah. Soe-soe nyang ka lheueh taupat, jak lakèe meu'ah. Peue neukhem? Nyang pasti ata neukhem nyan ma soe neukhem, ya. Nah, beutôi latih, droe keunoe nyan lakèe meu'ah ka hana cara ju. Peurtama, hana tajeuet lakèe meu'ah. Ka nyoe? Nyang keudua, ureueng hana tatupat pih talé lé. Ladôm ka maté keu ureuëng tanyoe pat, ladôm alèh ho ka geujak hana tatupat alamat. Ha. Óh lheueh nyan jai that hai taingat lé, hai tabileueng. Siuroe kadang na 10 droe taupat ureuëng. Man sibuleuen na 300 droe. Hai tapai. Ulôn tajak sikula meuglah hai ék nyan teubiak pai. Ka bina dosa, ka abéh tuwoe teumandum. Padahai lam buku malaikat mantong tuléh. Itanyoe biasa meunoe ju, dosa meunyoe ka treb-treb, tapike hana sie lé. Sabab ka treb jih hana sie lé, ka tuwoe teuh. Hana mantong gasi nyan. Trok udeh uroe kiamat nyang cukup treb mantong meutuléh mandum. Meutuléh lé malaikat. Atau na tafitnah gob. Lakée meu'ah. Bak tajak-jak u blang, na tacu ié lam umong gob. Tapilée lam umong tanyoe, nyan lakée meu'ah. Maka treb ka 10 thon meudeh ka hana sie lé, asie mantong nyoe keunoe lakée meu'ah. Nyan cidu ingat dosa beurinci ingat. Catat, catat mandum-mandum. Pokok jih, sigohlom tawoe bak Allah, beukabéh bayeue utang nyan. Manusia. Kiban. Até. Hék bak tabayeue kan? Puih bak tabayeue kan? Geujeuet nyang ka keuh, nyang keuh bék lé mutang. Hék that bak talakée meu'ah. Peulom mupat bak tapeubuet leupah mangat. Hai teuh ureuëng mupat keu lam tuleueng di lemak, teupat keu gob kan. Lam utak teumangat, puléh stres, fresh ulée teuh lheueh taupat gob. Seugar laju pikeran teuh asai ka lheueh taupat gob. Meunan sit bak deungoe pih mangat sit. Deungoe dosa sit, deungoe-deungoe gob mupat. Nyoe pulang lewat nyoe teungoh musim politik ya. Teungoh musim politik ka upat, teungoh upat ureuëng nyoe, upat ureuëng jih, fitnah ureuëng nyoe, fitnah ureuëng jih. Tapeungeut ureuëng nyoe, meupeungeut ureuëng jih. Nyang keu nyan buet dosa antar sesama manusia. Nyan peugah mandum. Ladôm nyoe taanggab sepele. Sehingga na keujadian sidroe waliullah sufi, nan ka hana gét lôn ingat. Gobnyan bak geutuléh surat, geutuléh surat. Tuléh surat geubalah keu syedara. Jameun daweuet jih bulu teutuléh bak keureutah untuk putho pruet tanoh, mangat bagaih tho bak ilée laén pruet tanoh. Jadi, gobnyan lheueh geutuléh surat. Meuhana ateueh tanoh, nyang na tanoh geubintéh rumoh ngon jiran geuh. Alah meuabée-abée ôk ka hana leukang bintéh untuk putho daweuet. Meulatih hana pueng bacut. Langsung su hatif. Peue peugah? Singoh akan kateupeue peue balasan nyang ka tapeubuet nyan. Yaitu roh tacok abée bak bintéh rumoh gob. Karena jameun hana seumén, geuturab nyan ngon tanoh laju keu bintéh. Abée bak gob. Padahai meunyan biôk pih. Teutapi, meunyoe nyan meusalah geutham lé Allah, brat balasan di akhirat. Meunan cit nyoe taupat gob. Nyan bahaya upat. Ubena pahala geutanyoe habéh geujok keu ureuëng taupat. Teuka meureuti, ka tajok keu gob. Ka bagi-bagi keu gob. Hadiah pahala itu. Igob ya hadiah pahala, baca Samadiyah. Itu nyoe kon. Pahala droe teuka tajok keu gob. Meunyoe ngon Samadiyah, keu droe teuh na pahala, keu gob na pahala. Nyoe kon keu droe teuh tan, keu gob na. Han sép pahala. Tanggong dosa gob gara-gara meuupah. Mangat-mangat meuupah. Teutapi bak tatobat pu. Kiban, na pakat bèk tameuupat lé deh. Pakat, tapi até hawa that teueng ya. Ha, até hawa hai teueng, peutheun. Ulôn lawét nyoe, meuupat lawét nyoe, leupah bahaya. Meunyoe jameun, watèe hana ureueng deungoe, hana ngon tameuupat, harôh tameuupat. Uroe nyoe adak hana ureueng deungoe jeuet meuupat, na fasilitas. Na teknologi uroe. SMS, ya, SMS. Hana peue, teungoh-teungoh hana peue, jibaca singoh. Óh lheueh nyan adak jiôh pih jeuet meuupat. Óh lheueh nyan deungoe gob meuupat, deungoe baca-baca. Gob deungoe ipeureuloh gob, ipeuayeb gob, tanyoe tukang baca-baca. Nyan atra nyan mandum lakèe meu'ah. Istirdaul khusum dan le dosa-dosa laén nyang meunyangkut ngon manusia. Padum ka? Lhèe. Nyang keupeuet, pastikan ileumèe fardhu ain beuseuleusai yang berkaitan dengan halal haram, yang berkaitan dengan kewajiban-kewajiban, dan berkaitan dengan larangan-larangan. Bèk sampai roh tatinggai kewajiban karena hana tateupeue nyan wajéb, atau roh tapeubuet larangan karena hana tateupeue nyan larangan. Roh tapeubuet hareuem karena hana tateupeue hareuem. Pakon? Hana ileumèe teuntang jih. Roh tatinggai nyang wajéb, pakon roh tatinggai? Hana tateupeue nyan wajéb. Maka ileumèe nyan wajéb teupeue. Bèk berdosa hana tasadari karena hana ileumèe. Pertama, ileumèe peureulèe nyang berkaitan ngon tauhid. Nyan beuglah ukuran peureulèe. Nyang keudua, nyang berkaitan ngon ibadah, berkaitan ngon kehidupan pribadi dan rumoh tangga, berkaitan dengan kehidupan hajat udép untuk kebutuhan udép, dan berkaitan dengan aturan-aturan umum. Nyan geubahas lam ileumèe fikah. Nyan beuteutu'oh. Wajéb seumayang. Nyan beutateupeue seumayang nyan wajéb dan pakiban cara tapeubuet seumayang nyan beusah. Nyan beuna ileumèe. Nyan fardhu ain. Tanyoe ka tameukat. Nyan ka fardhu ain bagi geutanyoe nyang meukat, ileumèe meukat. Ileumèe sah ngon hana sah. Ileumèe haleue dan hareuem. Geutanyoe talakukan sewa menyewa lam kehidupan. Nyan beuna ileumèe haleue hareuem teuntang nyan meurunoe. Rugohlom meukawen meurumoh tangga hana wajéb tanyoe tameurunoe ileumèe rumoh tangga. Teutapi meunyoe nyang agam ka jeuet keu suami, nyan beuna ileumèe teuntang keuwajéban-keuwajéban bagi seorang suami dan larangan-larangan bagi seorang suami karena ka jeuet keu suami. Hana tameurunoe ileumèe nyan dosa. Nyang ka jeuet keu istri, nyan wajéb beuna ileumèe hareuem, peue nyang hareuem bagi seorang istri. Peue nyang wajéb bagi seorang istri, nyan pih beuna ileumèe. Pokok jih peue mantong nyang na keuwajéban, beuna ileumèe teuntang keuwajéban nyan. Oh geutanyoe tajak meublang. Nyan hinan na haleue hareuem bak meublang nyan, pih beuna tateupeue gata nyan. Bèk meuka tajak u blang laju, nyang peureulèe pula padé koh padé, oh hase. Hanjeuet meunan, bahaya. Meunyoe hana ileumèe teuntang halal dan haram, wajéb dan haram nyang na bak profesi tanyoe. Tanyoe meukat meunan cit kon seukeudar bloe 10 peubloe 15. Beuna ileumèe sah ngon bateue meukat nyan meunurot agama. Beutateupeue teuh nyang haleue, teuh nyang hareuem inan. Nyan ileumèe nyan, nyan beuna mandum. Meunan cit nyang berkaitan ngon akhlak, peunyakét até. Ria, dengki, teukabur, bermacam-macam. Nyan payah beuna ileumèe. Ileumèe. Pokok jih peue mantong nyang tahadapi harus na ileumèe syariat sebatas fardhu ain teuntang peue nyang wajéb talakukan dan peue nyang hareuem. Ha, geutanyoe peue udép? Taneuk jak u haji. Watèe kana keumampuan, kan wajéb tajak u haji. Ka nyoe? Sigohlom wajéb, na wajéb tameurunoe ileumèe teuntang haji? Hana. Hana tameurunoe, hana dosa teuh. Meunyoe na ureueng laén nyang mampu. Tapi watèe ka wajéb tajak u haji, kana kuasa, nyan wajéb meurunoe teuntang ileumèe, teuh rukon jih, teuh wajéb jih, teuh hareuem jih, teuh nyang sah jih, teuh nyang batal jih. Hana tameurunoe ileumèe nyan, dosa hana meurunoe ileumèe. Oh, watèe tapeubuet hana sah, kareuna hana ileumèe, dosa saboh teuk, dosa hana sah peubuet. Dosa hana mita ileumèe saboh. Dosa hana sah watèe peubuet saboh teuk. Nyan wajéb beuna ileumèe. Kon geutanyoe jak u haji asai kana péng ék peusawat. Kamoe mada, hana. Wajéb beuna ileumèe teuntang nyan. Kon watèe meukawen asai tameukawen kana aneuk ka bèrèh. Nyan kon éh na, meunyoe seukeudar na aneuk, kaméng pih jeuet ma aneuk. Le aneuk jih ngon geutanyoe. Ka ya? Jih siat ka na cucoe. Hana cot-cot. Kon ngon seukeudar nyan, tapi beuna ileumèe. Man awaknyan hana ileumèe, hana peue-peue sabab jih kaméng. Tanyoe bèk peukaméng-kaméng droe. Kheun kaméng hai. Kaméng nyan hana peue-peue jih. Hana ileumèe. Hana itôb aurat, hana dosa, ibuka aurat, hana bok dosa. Itu nyoe dosa teuh. Ci neueu kaméng, tapi jak keudè hana isok luweue, hana peue-peue jih. Ha. Tapi ureueng hanjeuet meunan. Na aturan. Ileumèe nyang berkaitan dengan akhlak, kiban ileumèe ikhlas, na ria, nyang hareuem ria. Pakiban ileumèe teuntang ria. Hareuem teukabô, pakiban ileumèe teuntang teukabô, pakiban cara peuubat teukabô. Hareuem dengki, pakiban nyang geukheun dengki, dan kiban cara tapeugadôh dengki. Nyan ileumèe teuntang akhlak nyan, nyan fardhu ain, wajéb meurunoe. Meuseu uroe nyoe tanyoe nyoe ka tahadapi politik demokrasi, nyan beuna ileumèe syariat. Boh. Bèk peugah-peugah nyoe, nyoe demokrasi, nyoe politik, hana urusan ngon agama, nyan ureueng jahé peugah nyan. Geutanyoe bèk tapeujahé-jahé droe, ka bangai jih, bèk bangai geutanyoe. Hinan na haleue-haleue. Kon masalah takeumpanye peumeunang DPR nyoe peuiléh presiden jih. Teutapi payah beuna ileumèe, teuh nyang hareuem hinan, teuh nyang haleue. Meuhan salah teuh. Arti jih peue? Apapun kehidupan nyang geutanyoe jalani, harus tateupeue halal haram dan ileumèe fardhu ain nyang berkaitan ngon nyan. Man trok ureueng laén, jak pisah-pisah, nyoe jak u blang, nyoe keu meuseujid. Hana haleue-haleue inoe, nyan haba Iblih nyan. Kon nyan. Ladôm tajak meukat, hai nyan bèk meukat meunan nyan han sah nyan. Nyan hareuem nyan. Ladôm geujaweueb, nyoe keu meuseujid nyoe. Meunyoe peureulèe haleue-haleue jak u meuseujid keudéh nyoe meukat. Nyan jeuet meunan. Beuna ileumèe. Maka ileumèe nyan payah tameurunoe. Nyoe uroe nyoe le peubuet lam keuhidupan, hana ileumèe, maka reuloh Islam. Sehingga tamong lam neuraka kon kareuna hana seumayang. Tamong lam neuraka kon kareuna hana puasa, kon hana geuék haji, teutapi kareuna dosa di dalam keuhidupan. Bak geumita raseuki meukat, hinan dosa dum. Bak geujak u blang, hinan dosa dum. Bak geumeupolitik, hinan dosa dum. Bak jeuet keu keuchik, hinan dosa dum. Bak jeuet keu peumimpin, hinan dosa dum. Pakon? Kareuna hana ileumèe agama. yang berkaitan tentang halal haram nyang na sinan. Nyan payah meunoe, tanyoe nyoe na aneuk, nyan tanyoe ka na aneuk. Ha, teuta-eu dara ka rayeuk, si agam pih ka jeuet tapeukawen nyan. Nyan bèk ukoran nyoe tan nyoe tapeukawen ka na sinyak, ka jeuet tapeukawen. Bèk inan dah. Hai dara hai, nyoe kah ka jeuet tapeukawen, ka meurunoe ileumèe teuntang hak dan keuwajéban seorang istri. Beuna ileumèe. Hai gam hai, nyoe kah ka keuneuk meukawen. Kon sekedar ka tu'oh bimpeuen peurumoh geuh. Teutapi beuka tu'oh peumimpin peurumoh nyan, beujeuet keu asoe syeuruga, bèk jeuet keu ahli neuraka. Karena Allah geupeuwajéb, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Kiban cara tapeuseulamat? Harus deungon ileumèe nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Payah meurunoe ileumèe. Geujak uroe nyoe meunyoe han tatem jak beuet tapeuudép majeulis taklim, pat tateumé ileumèe nyan? Oh na uroe nyoe tajok aneuk bak peundidikan umum uroe nyoe hana berkaitan dengan ileumèe agama di dalam kehidupan. Oh, ileumèe ekonomi, hana bicara sah ngon hana sah, asai beuleu péng teugai. Ka, hana bicara inan haleue hareuem. Sementara Rasulullah neupeugah, "Dunyaka la tadurru akhirataka." Kehidupan duniamu jangan jadi malapetaka bagi akhiratmu. Jadi, bèk seumayang, seumayang, ibadat, ibadat, peue nyang tapeubuet, tapeubuet, tapi dosa kehidupan membuat hana makna ibadat jih. Hai dibayeue lé ibadat oleh dosa kehidupan dan dosa hana akhlak. Nyoe nyang peureulèe meurunoe. Laju uroe nyoe na ipeugah, bak seumeujid, bak beuet bèk peugah bah politik. Hana kampanye bak beuet, cuman peurunoe mantong bèk lakukan keuzaliman nyang geularang lé Allah hinan. Lakukan peue nyang neupeuwajéb lé Allah, nyan payah peurunoe, nyan lam seumeujid wajéb peugah, karena amar ma'ruf nahi mungkar, bèk teujadi keumungkaran. Pula dia lam politik keu tapiléh peumimpin, péng tapiléh. Sidroe na piléh péng nyoe. Nah, kon ureueng hana jak beuet piléh péng wajar. Sidroe ka na beuet pun nak piléh péng. Geutanyoe tapiléh peumimpin, tapiléh ureueng nyang amanah, nyang nguroh gét nanggroe, gét agama. Bèk na kheun-kheun sidroe-sidroe sasoe-soe nyang jok péng nyan geupiléh. Hai kok pike nyan. Bèk neupike. Ada trok neuraka, hai kok pike neuraka tamong ju keudeh. Hai kok pike-pike keu syeuruga nyan. Na meunan? Aneh meunan. Macam-macam alasan tu, alasan ngon, alasan geuh. Hai tanyoe nyang jak u blang, adak tapiléh beurangkasoe teutap tajak u blang cit. Nyang peunteng keu nyoe cok nyang kana ju ilèe. Nyan tantang ka leupah beutôi, padahai leupah salah, hana mupeue salah. Geupike hana peungaroh. Geuhnyan jak u blang ngon politik. Reuloh agama geupike hana peungaroh ngon politik nyan. Habéh reuloh agama tu. Laju peugah, nyoe nanggroe Pancasila, nyoe kon nanggroe Islam. Hana ka pike keu agama tanyoe, ka keunong peungeut lom. Igob icok Pancasila nyan untuk reuloh agama. Pakon han tacok Pancasila nyan tapeukong agama tanyoe? I musoh Islam jih ipakèk ata nyan untuk reuloh agama. Pakon ureueng Islam hana geupakèk ata nyan untuk peukong agama? Karena politik. Jadi payah peurunoe nyan. Peue keupeue peurunoe, woe uroe teuk droen ka na teumiléh. Hana lé piléh peulan nyoe, hana piléh peulan jéh. Tapi beuna ileumèe. Cuma ureueng hana keuneuk reuloh agama, ipeugah, ipeungeuh tanyoe. Hana peue piléh ju beurangkasoe nyoe keu urusan agama nyoe. Ya. Hai sehingga macam alasan tu. Geupike tanyoe tajak u blang, lheueh nyan tajak u blang cit. Beurangkasoe jeuet peumimpin, beurangkasoe jeuet DPR, tanyoe teutap tajak u blang, cok aju peue nyang na aju ilèe, nyan ju tapiléh, tapiléh péng. Nyan na beutôi lam pikeran nyan. Lalu beutôi nyan dio ke? Duh, ya. Hai, tanyoe jak u blang. Teuka jak u blang. Meunyoe neuék Honda, na neuboh minyeuk? Na neuboh minyeuk? Peulée boh minyeuk. Peulée minyeuk beumurah atawa minyeuk beumeuhai? Ha? Beumurah. Soe peumurah ngon peumeuhai? Droeneuh. Ureueng neupiléh droeneuh. Keuneuk leubuet tateupeukôh keu minyeuk Honda, tateupanen padé han sén keu minyeuk pih. Hana meudaleh. Meudaleh. Yum padé meunan cit. Yum baja meuhai ju-aju, yum padé treng ju-aju. Meupakat keu jeuet meunan? Karena nanggroe hana gét terurus. Soe nyang uroe? Nyang keu ureueng geutanyoe pih. Tapiléh. Bèk wasa bangai, tanyoe jak u blang, jak u blang. Ada pertama kali tanyoe tetap tajak u blang. Hai, tanyoe jak u blang peureulèe beulèe ié lam blang. Nyan ié lam blang na nak crông, crông ngon tima nak pasoe lam blang. Kon irigasi deh. Peugöt irigasi na luweue. Soe peugöt? Pemerintah. Pemerintah nyan soe? Ureueng tanyoe piléh jih. Peue cit tapeugah, tanyoe urusan jak u blang hana meurusan ngon politik, meurusan. Até tan ié lam blang teuh hana bèrèh. Até yum padé pih hana bèrèh. Teungoh geutanyoe taneuk peubloe padé geutanyoe kai peutamong padé laén, beureuh laén ka ureueng yum geutanyoe. Kan? Ka jeuet kasét nyan bangai. Memang ureueng Aceh jih gagah, ureueng Aceh. Nyoe ijajah han geuteurimong. Tapi meunyoe ipeungeut sabe keunong peungeut. Geujeuet, itu, oh, nyoe hase tajajah geulawan, nyoe ureueng Aceh geujah nam peunai jajah. Nyoe geuteupeue jajah, nyan cot geudong geulawan. Engkai Beulanda nyan hai tu'oh teumiki, hana piôh-piôh geuprang lé ureueng Aceh. Tapi watèe ipeungeut, meukhak teungab. Keunong peungeut. Geujeuet nyang meunoe pih. Nyang beutôi han tapatéh. Nyang tapatéh nyang keu nyang ipeungeut. Ha, peuyö bacut, peungeut bacut, ka bèrèh dia. Pulom brat ipeuyö, brat ipeungeut, leubeh bèrèh lom. Geujeuet dudoe trok keudeh, pane na sabe-sabe ipeungeut. Tanyoe ureueng tuha, nyang ka brat tuha, irong padé goi peungeut, hana meutatudip, pih. Mulai manyak, aku keunong peungeut, trok tuha, keunong peungeut. Nyang muda, irong kubang phon, kumulai phon, ju keunong peungeut. Masa salah, peue salah ureueng peungeut, peue salah ureueng keunong peungeut? Mandua salah. Salah ureueng peungeut ka dua seumeut, salah ureueng keunong peungeut kareuna ngeut. Ata ngeut lom, keunong teupeungeut. Geuyue bèk ngeut lé tanyoe, bèk keunong peungeut. Ha, muphom kan? Ipeuyö bèk yö ti. Meunyoe tatem peuyö droe teucukôp galak, ipeuyö sabe-sabe. Ci bèk yö, hai, ya peuyö, tengok tengok hana yö tu. Hai nyang galak tagliek soe keu ureueng gli. Ureueng hana gli na galak na gliek. Tameh nyan na galak na gliek. Tameh meugli tabeuo tu, tapi nyoe ureueng latah leupah galak tagliek ka. Ini tanyoe adoh peuyö-peuyö droe tu na sabe-sabe, galak peuyö sabe-sabe. Keu jantong-jantong bèk yö ju. Ha, itu nama kezaliman lawan. Bèk peuyö-yö droe. Kok maté pagi ada hana nyan maté teusi. Teusi-teusi aja tetap maté. Hambat. Jadi beuna ileumèe syariat. Na aneh dan deungoe lôn peugah meunoe. Hai carông kok tadeungoe, hana gob hana gob peugah meunan. Pakon ayah sidroe meunan cara peugah. Peunan keunan peugah salah tadi. Soe peugah salah tadi peugah, jak peugah duek. Sesoe ya ayeue that peugah salah tadi peugah. Nyan ata lam kitab, ata lam ileumèe ata nyan mandum. Peureulèe tameureuh. Arti jih peue? Ileumèe fardhu ain yang berkaitan dengan kewajiban. Baik kewajiban nyan berkaitan dengan ibadah atau kewajiban nyan berkaitan dengan kehidupan. Meunan cit ileumèe fardhu ain yang berkaitan dengan haram, haramnya yang berkaitan dengan ibadah atau haram berkaitan dengan kehidupan, nyan wajéb beuna. Wajéb kah? Habéh. Nah, cuman kiban teuma iéleumé nyan nyang meurunoe. Malam nyoe hana peurunoe, peuteupeue mantong hana teupeue laju. Oh, iéleumé-iéleumé padum nyan le berarti beda meurunoe. Ibu keu meurunoe. Man peurunoe malam nyoe, pane hase dumpeue malam nyoe. Hana jak beuet lom jikôt majlis taklim, jak tanyong teumanyong. Sabab watée ka tateupeue hana tateupeue, ka tateupeue tanyong, kan? Ya ladôm nyang susah tu, le hana tateupeue, hana tateupeue, hana tateupeue, hana tateupeue tatanyong, peue tatanyong hana tateupeue tanyong. Tapi watée ka tateupeue hana tateupeue, ka tatu'oh teuma, manyang ka muphom hana muphom. Jadi malam nyoe droeneuh ka malém. 50% malém. Sabab iji iéleumé 100%. Jahé 100%. Pertama hana teupeue, nyan 50%. 50% tu hana teupeue, hana teupeue. Ka ya? Malam nyoe ka tateupeue droe dan hana tateupeue, 50 ka gadôh jahé. Tinggai siteungoh teuk sagai. Tinggai teupeue. Hana, atai hana tateupeue nyan gohlom tateupeue. Nyang bèk geutanyoe lheueh hana tateupeue, hana tateupeue, hana tateupeue. Ha, lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Nyan bèk meunan. Pertama, idroe malam nyoe ka muphom. Peue muphom? Muphom gohlom muphom. Ka jeuet. Berarti sikhan ka gadôh bangai. Ya, ka gadôh ka cara sikhan malam nyoe gadôh bangai. Pakat ka muphom hana muphom. Ya. Nyang bèk lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Nyan jahé meurakab geukheun, meulapéh-lapéh jahé. Ya kan? Lheueh hana muphom, tamah silapéh teuk, hana muphom, hana muphom. Keudua peue hana muphom? Geutanyoe muphom sipeue. Peue? Muphom hana muphom? Amalé. Ha, ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.